Umbono wesibini ke bazalwana, umbono endiwubone siphezu kwentaba, ingathi yintaba le nto xa ndiyijonga kuba besikwindawo nje phezulu endiye ndayazi uba siphezulu, uba nandawoni andiyazi. But singabazalwane simile phaya silindile, ukhona umntu simlindileyo. Njengokuba silindile nje kufike omnye udade afike engekho redi esafuna uayina, esafuna ulungisa, akanxibanga apha ngentla, usafuna uayina impahla yakhe akwazi unxiba akwazi ulinda naye abe semlindweni. Njengoba silindile nje ndiqaphele nto eyi-one, caba inkosi ibindibonisa uba itsheyina, unenekleyisi. So makakhulule eli tsheyina. Ngoku ndiyafuna umxelela uba khawukukhulule inekleyisi kuba kaloku uzawushiyeka. Ndabe ndisazi uba uzawushiyeka uba uye walantuka uba uye akalukhulula. So ke ngoku kuthi kusenjalo bazalwane, xa ndisajongile ndibone izimvu, ezi zimvu andiyazi ikhala yazo, azisafani ke ngoku nezi ebendizibone kulaa mbono wangezolo elinye. Azifani nezimvu ezi siziqhelileyo, zizimvu ezingathi bugolide, bu-bottle green ikhala, buzikhala-khala, ziyatshintshatshintsha ezi zimvu. Zintle zigobile zithe kwazona. Kuthi kusenjalo engekabikho redi udade lo, engekabikho redi sisajonge into yobana isafuna into yoayina alungise azoayina naye alinde. Thina silindile ke ngoku simile kule ndawo, silindile uba afike lo mntu simlindileyo. Kuthe kusenjalo kwafika, andiyazi noba kufike umoya omkhulu, umoya like not umoya obhudlayo, kodwa kufike umoya wazithatha hlwip ezo gusha zemka. Ekumkeni kwazo uyabuza omnye uba hayibo ngoku kwenzeka ntoni, kuthi kufike kum uba ndithi kuye ndizawuthi kuba kuyokwalaa kwafika umoya oyingcwele ondibonisileyo wathi mandithi kufezeka okubhaliweyo ezibhalweni. Njengokuba zihambile nje izimvu kodwa andinaxhala, andoyiki uba kutheni thina sishiyekile. Ngoku kuthi kusenjalo ndiboniswe phaa esibhakabhakeni, xa ndijonga phaa phezulu ndibone ubuso obukhulu, ubuso obukhulu busijongile benziwe ngamafu, ayibobuso esibubonayo obenyama. Bubuso obenziwe ngamafu bukhulu, kuvele nje kwathi mandijonge phezulu. Xa ndijonga hayibo nabo ubuso, eli xesha zihambayo ezi gusha, nabo ubuso bavela bubungaka busijongile njengoba siphaya. Abukhange buthethe, khange kuthweni, buvele nje baphinda xa ndigqiba babonisa abanye ndithi jongani, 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 bajonga nabo phezulu. Emveni koko weshwaka unantuka nje okomphunga ukubona amafu. Njengoba isenziwe ngamafu kwavele kwanyamalala nje kwathi, kwavele kwangabonakali. Sakubona futhi naxa kusukwayo. So ke ngoku bazalwane, kukho abazalwane abangekabikho redi, kukho abazalwane abangekabikho redi. Masiqineni bazalwane, masibambeleleni, inkosi iyabuya. Inkosi ingasibonisa ezi warnings, ingasibonisa mhlawumbi izekelise ngaye udade othile, isube ithetha nabantwana bayo bebonke, ingathethi naye yena lowa yedwa. Ithetha nabo bonke abantwana bayo uba bantwana bam lungisani, ndiyeza. Le mibono bazalwana, kudlule nje ubusuku obunye kwaphindwa kwavela lo omnye weegusha endizibona zixhwilwa. Ziye zaxhwilwa phambi kwam. Masibeni redi bazalwane, inkosi iyabuya, inkosi iyabuya, inkosi iyabuya. Ngumbono ke ngoku lowo endiqondayo uba ibiyiyo leyo emibini inkosi endibonise yona, ukwenzela uba ndiyishere bazalwane, sikwazini uba sihlaleni sizinkcenkcetshela, sihlaleni ezwini lenkosi sifunda izwi, singalindi xa kuyicawe apho siyofunda khona ilizwi. Masilifundeni sihlele ezindlini ixesha nexesha, sithetheni naye ubawo, masithetheni naye kuba kaloku xa zivela izinto ngezinto kufuneka sibuzeni kuye bawo, ngaba uyayazi, ngaba umthumile na lo mntana wakho? Kuba kufuneka izinto sizibuze kubawo, singafike vele sikholelwe nje, singavele senze nje. Kokunye omnye waziswa nguMoya Oyingcwele, xa omnye ethetha uMoya Oyingcwele ukwazisa into yobana yinyani le ithethwa ngulo mntu. So masihlaleni enkosini, sihlaleni sizinkcenkcetshela ngalo izwi lenkosi, kuba kaloku ngalo, ngenkosi yethu uYesu Kristu sizawukwazi ungena ebukumkanini bamazulu. Kodwa singekho kuyo asizukwazi bazalwane. So ndiyacela ke bazalwane into yobana
masibambeleleni ide ibuye inkosi, kuba inkosi iyabuya. Inkosi yenza umsebenzi, makungabikho zijwili ngelaa xesha inkosi xa seyibuya. Kubekho omnye umbono ke endiwukhumbula wa-last year apho bendibona ndiphezu kwale ntaba. Le ntaba njengoba ndiphezu kwayo ndibona ngapha eMpumalanga. No, khange ndibone eMpumalanga, ndiqale ndabona kuthi zithi ilanga kwavela kwadim, ilanga alabonakala. Kuthe xa kusedim kanjalo engqondweni yam ndakhumbula ukubuya kwenkosi. Ndadumisa ndizive nje ndisithi uyingcwele, uyingcwele, ndiwangazelisa isandla ndisithi uyingcwele. Kanti eli xesha njengoba ndisitsho nje kwagqi ilayithi enkulu. Le layithi ithi gqi ngapha e-east. Inkulu le layithi, andinawuthi ibiyinyanga, andinawuthi ibililanga, ibimhlophe ingenachaphaza. Njengoba sithi uyingcwele ndidumisa phezu kwaloo ntaba ndingayazi uba ibiyephi. Izile le layithi, andazi noba ndim besiya kuyo okanye yiyo ezayo. Izile le layithi yeza ndigqibele ndiyibona apho ibiphela khona ngoku ibiphaa kude. But ngoxa seyilapha caba sendigubungele andisayiboni ke ngoku, sendiphakathi kwayo ndidumise. Bazalwana, inkosi isibonisa ngeendlela ezininzi uba ndiyabuya bantwana bam, lungisani. Njengokuba itshilo yathi ukubuya kwayo kofana nemihla kaNowa. Ndikhumbula ndibe nombono nam bendicimele ndihlamba ubuso, bendingalelanga. Ngamanye amaxesha inkosi ndibonisa xa ndicimele okanye ivele iwavala amehlo am ngongathi mhlawumbi ndidiniwe ndisafuna uphumla. Kuthi umbono ngokukhawuleza. Lo mbono ndibona ndilapha njengoba silapha ulwandle lulapha emveni kwethu. Olu lwandle njengokuba ndibona inqanawa, le nqanawa enkulu ibhrawuni iphakamile ukuya phezulu. Kuthi kusenjalo ndiboniswe ubungakanani bomntu, umlinganiselo womntu kulaa nqanawa ukuphakama kwayo. Umntu ebephaya ezantsi. So ke ngoku kusenjalo ndibone imvula enkulu emva kwenqanawa, apho ndiye ndayazi emnyama futhi le mvula igrey obudaka. Ndayazi into yobana ukubuya kwenkosi uYesu. Kuba kaloku kuthiwe ngumbono kaNowa lo, inqanawa kaNowa leya. Kuthiwe ukubuya kwakhe kofana nezaa ntsuku zikaNowa apho abantu bebezenzela unothanda, abantu bezenzela besendisa, besenza into zabo bengakhathali uba ngathiwa inantuka imvula izawunetha mabangene enqanaweni. Abantu abakhange babhilive, khange bayikholelwe leyo. Xa inetha imvula bacingela uba imvula inetha nje kanti yileyo. So ke ngoku bazalwana, masingothuki sizisole sokumva. Masithi ngeli xesha sicele umoya oyingcwele asazise ukwenzela uba sihlale enyanisweni. Amen. Ndiyabulela kakhulu bazalwane.